Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík Ogest 2023, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hotá te beci, hotá beci. Rohingya koumottú edún kando karom, ziín aijjó cúru uddá no. Hoilé beci deri foijjonto thaim hoó foribó, lekin furaibar honó rasta no táibo. Bála zane de híba hoór, no zane de híba hoór, kiyá ham ínor mazé hunikiye graduate no goré de. Ham ínor mazé hunikiye degree no ló de, táile zane de íte hoór, no zane de íte hoór, foto ekkán dile beggíne soór. Abke zo, aziyar hotár mazé 43 zon morot fuain, 12 zon maiyafuain. Dui zon maiyafuaindor mora bái aiccé, baki aró beci bekkín tái giyói. Óite fare aró uggúa duwá fuli tuli ore aile ait fare, noile mase tase hái félaibo. Ekka botti. Yián ekkán moijjé de hóbor óiye diya. Ziín ziyañta uçí aiccé hoózon ín hókumote dóri niyé. Ónora endilla kando korom gorór kiyólla? Decót mazé bou, ete age age hoitó de hoda hái no faillé, uaicca fori táikkun berai suraiyóre bazi ókkol futai no ziyai. Tou bekkín ódor dola musar ói táki en hoitó age. Ezzon loi ezzon sira no óiyo en hoitó. Ya, kamiyabi óibolla, torki óibolla, toratori foicála boni faribólla. Endilla goríyore cúndor zerfua ówa. Age de cúndor zerfua ziín táito molóire dito. Molói báñsura óileyo bou cúndor guwá ítalla manúic táito. Yade bidecíre dedde. Endilla ken obus ói gila goi. Dec hállai azad gorá foredde, decór ham hálla gorá foredde. Haré eri zoór goi de decór mazé? Tuñí ziín faibar asé, tuáñtte ziín óibar asé, tuñí ziín goríbar asé, ín górot táileó gorí faribá, Allaye tuáñre héçe takot dibó. Malaysiaye bákka bái nofaré, Arofe bákka bái nofaré, Amerikaye bákka bái nofaré, fare de íba Allah. Yián insánotte buzónot noikí aiyér. Din endilla komzuri din, endilla zetót din hom hori zongói, Islam zetót dinottú neli zongói, insánor bútottú neli zongói. Hodún Mogor bula uth kimma de. Tuáñra dekóro, maiyafuain hínottú, ziín maiyafuain góttu di feçór, Malaysia foóñsite foóñsite, kiyótti 7 maicca, kiyótti 5 maicca, kiyótti 6 maicca feçor mazé fuain. Tuáñra dekór fúno uddá ne. Foriyar koume no goríbar agottí nizor koume gorí féler. Ar ze loizar híto taza ne náki fona ne náki keñsa náki bandura háiya ín kiccú no sa. Íto honór dhoilla faile óiye. Honór dhoilla. Endilla ekkén mamela. Tuáñra din bodin, din bodin, zetó mana goré etó ek but dóra foredde, ek but moredde ba ót foredde guzara guzuri. Thailenor mazé morot fuain óile fiçer, maiyafuain óile zena gorér. Tuáñra zanor, Rengunor mazé morot fuain óile fiçer, maiyafuain óile zena gorér. Kiyá? Maiyafuaindótti zena goré de cis yían asé, mozagan asé, yían gorér. Thailenor mazé. Abar noóile, cúndor mikká óile, zaitoó noder. Táke eçé. Addahana asé. Thiañ di no faros, unte surai no faro, uite hono halotor uore, híbare eçé lainot di raikké. Uite aiyóre kefe kefe mari mari zargói, thiañ di di zargói, uite thiañ intu tuli féler. Dhedheya gorí féler. Iki ma baf ókkol tuáñra endilla ken mamala, Allaye tuáñrare enken Endilla ken tuáñrare sobor hoóde cisín no de, etodin mula fali uliyóre januare foijjonto só eri no de. Januar udda sóore urainna barainna óile, mani uri faille. Añárar decór mazé faik, faik dekó to, faike só uggúa, faike, só ibare baháttú anda bari só fuçai ura. Hána hába hába ura. Uri faille ibare eri de de. Yó udda edhelotte, odhelotte, edhelotte, odhelotte uri, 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 uri zaibálla buli ore só ibare mojal di raké. Héen goitte goitte dekér de ibáye kuttá hái farer, uri farer, héen goitte goitte ar din urar mazé só mikká zargói, ma mikká zargói, lor no fare, lor no fare, zar zargói tete. Héto din baade tuáñra endilla bacpana táite fali, fali, fali fulor dul gorí ore, zerfua uggúare hondilla. Beça óile ba, ki beça en óile, zena goríbar, guná óibar honó rasta nái. Ba atottú eri dibálla yó, óile moula, no óile zoula hoddé ekkán cis asé. Decór uzu ebbe no bafo, koumor uzu ebbe no bafo, azari dur uzu ebbe no bafo. Maiyafuain hodún hondilla di feçor. Eé? Gór gór fúnoro, telibicónot dekóro, Yutube Yutube goijjé yó. Zena gorí gorí óre zenar bazar ókkol tuáñrar duare duare foóñsaiye yó. Moiggáre mamu añárar fua gom gorí sais, tor áte áte gosái dilam buli hoiyóre, gosái dili. Hítare gosái diyós, híte gora cúru goijjé. Tor bafe añáre áte áte gosái diyé, tottú aññí zeén hoi eén gorí sola foribó, noóile eri zaiyum beçe. Endilla ahol jonnotot zaibi né? Jonnotot zaibar tottú honó surot asé né? Endilla gairot loi. Ín beggún ULA de e zibá asé, ibár kando. Kiyá, Arkanor zobinottú zodi manúic hom gorí féladde óile, Arkanor zobinottú zeto, zeto ezzon hom gorí faille, mari félai faille laf, ezzon bidec dura di faille laf, zete eto hom gorí félai faille laf. Mongdu Busidong Rasidongor kinte Bangladec farai giyói. Tóile híyantu aikká fattir gilla kiyotto miyotto ziín asé, iínoré théli óre ikká dura dir. Ki goríba de? Iínoré théli óre ikká dura, iín ekule farai giyói, nokule farai giyói, mani zaga yían Mogoré di félaita. Hé bafiyóre zoór goidé né. Maiyafuain óile maiyafuain rakó na, decór ham goríbolla. Maiyafuain óile maiyafuain rakó na, decór ham goríbolla. Zorurot asé de no né hámaka. Allahu Akbar. Tuáñra Allah, Allah hedayet gorouk beggúnore. Honikiyóre kiccú hoibar nái. Zar busé ze ziyán ói yían behtor beci. Allah e beggúnore toufik douk buzibálla buliyóre. E cis yíanolla buliyóre zará lekí fori zano, ítara Mog bagire amor goró, Mog bagir uore ziyán Mog bagiye gorér, Busidong, Rasidong, Aikkabottí, ítarar uore dase lekázuká goró, manúic nelai dedde yíanor uore dóri do. Manúic nelai dedde yíanor uore dóri do. Zulum gañçor gurát houk. Zulum gañçor gurát houk. Bout bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.